Nyob zoo txog rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus tib si. Tshwj xeeb tshaj yog cov phooj ywg uas nyuam qhuav teeb tau YouTube tshiab. Nej nyuam qhuav teeb tau YouTube tshiab, nej tsis paub muab suab qhov twg los nej tsis tau muaj suab nkauj. Nej muaj video los nej tsis muaj lub suab coj mus tso phim nej zaj video yuav muab nqis rau YouTube, ces nws tsis zoo npaum li nej muaj lub suab coj mus tso phim nej zaj video nej mam li tso rau hauv YouTube thiaj zoo yom. Yog tias nej mus download nyob rau hauv YouTube coj los txiav tso rau xwb ces nws yuam txoj cai nyob rau hauv YouTube thiab tsis tau kev tso cai los ntawm tus tswv uas suab nkauj ntawd. Yog li ntawd, txhob poob siab, hnub no los peb mus sib coj saib zaj video no kuv mus qhia txog nej mus download nyob rau hauv YouTube coj los siv, coj los txiav tso rau nej tej video tuaj yeem tsis yuam cai hauv YouTube thiab tau kev tso cai los ntawm tus tswv uas cov suab ntawd. Yog li ntawd los peb sib coj mus saib yom. Ua ntej tshaj plaws no peb yuav tau mus rau hauv Google Chrome na, lub no na. Mus rau hauv no. Thaum peb mus rau hauv no nws tawm li no los ces peb mus sau ntawv na. Peb mus sau hais tias youtube.com no na. youtube.com. Ces nws twb tawm los no yom. Suav saum kab sau no los rau hauv no ces kab thib peb no na, kab xiav xiav, kab xiav thib ib thiab kab xiav thib ob ces yog qhov no, ces qhov no ces yog youtube.com/audio library/music no yom. Ces nej cia nkag qhov no mus xwb. Yog tias leej twg tsis tau sau ces nws yuav tsis tawm li no, tab sis kuv twb sau dua los ces nws tawm li no ces yog tias leej twg tsis tau sau ces nej mus sau kom puv li no ces nws tawm li no los ces nej cia li mus ntaus qhov no xwb na. Ne, thaum nej mus ces nws yuav pom los li no na. Yog tias leej twg xaj mas nyob rau hauv YouTube lawm ces nws yuav tawm li no los yom. Ces cov suab ces yog tag nrho yog cov no na, nws muaj ntau heev li, ntau li ntau tau xwb. Tshawb mus ntxiv ces nws ntau xwb. Ces nej tuaj yeem mus sim mloog hais tias yog tias nej nyiam lub twg ces nej mam download coj los siv yom. Yog li ntawd los peb mus sib coj saib, kuv mus sim rau peb mloog na. Nws zoo li no. Nws zoo li no ces nws muaj ntau ntau rau nej xaiv yom, nws kuj muaj cov uas zoo, cov tsis zoo, cov yus nyiam thiab cov tsis nyiam ces yeej muaj ntau kawg nkaus li. Yog li ntawd, peb mus sib coj saib yuav download coj los siv tias download li cas yom. Yog ntawd nej txhob poob siab, nej mus ntawm piv txwv hais tias nej nyiam zaj no yom. Nej nyiam zaj no ces nej cia li txav mus rau tom no ces nws twb muaj tus lus xom los saum no los na yom, tus no na yom. Ces nej cia mus download xwb, nej cia maim tiv qhov no ntaus tib teg no, ces nws download dhia dhia li saum no, download sai sai xwb. Tau lawm ne yom, nws twb tau lawm xam ntev li no ces nej cia mus rau tom nej lub qhov chaw uas khaws cov download los cia ntawd xwb yom, tom nej daim memory ces nws tau lawm xwb na, tom qhov cas na. Ces download yooj yooj yim li no xwb ces nws muaj ntau ntau rau nej mus xaiv ces nej mam mus xaiv. Cov no nej tuaj yeem siv tsis yuam cai nyob rau hauv YouTube yom, thiaj tau tso cai los ntawm tus tswv cov no lawm. Muab tso rau tib neeg download coj los siv free xwb, tsis yuam cai na. Nej tuaj yeem mus download tau, yog nej Cov phooj ywg uas nej nyuam qhuav taab YouTube tshiab, nej tsis tau muaj suab nkauj, tsis tau muaj suab dab tsi coj mus tso xyaw nej zaj video ces nws tsis zoo npaum li nej muaj lub suab ces nej tuaj yeem download raws li hais no na. Yog li ntawd, li no xwb yom. Vam thiab cia siab tias nej yuav tsum mus download tau coj los siv raws li lub siab xav xwb.